EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Inussivimmiit inersimasut assammik arsarlutik pissartanngorniutivinneranniit aallakaatitseqqinnissatsinnut piareerpugut, malinnaavigaagut arnani Norsaq HC aamma Team Nuuk. Norsaq HC quleraaqqapput, Team Nuuk 27-aaqqallutik. Imatut unammineq una pissanganarujussuanngilaq. Suu. Kisianni nuannerpoq, aamma isiginnaarlugu nikingarujussuaraluarlutik taamaattoq, arsartut torrallaasarneri isiginnaarlugit aamma nuannertorujussuuvoq. Suu. Uani immaqa muminnermi aamma Norsap eqqartorsimariarunikku uku Team Nuuk kontrartarneri pinngitsoortinniarnissaat. Tassa arsaq apuulluartarnissaa målimut imatut annaaginnarnagu. Ilumut. Taama, qanam. Immikkoortuappaani naliginnerusinnaapput. Ja, uani aamma takuarput, Norsaq HC-mi immaqa oqarsinnaavoq ulorianarnersarisaat. Ilumut. Tippu G. Rafaelsen ilummut appakaalluni. Qaangereerlugit. Tippu isertitaasa arfineq-aappassaarivaat. Ja. Tassa Norsami kisiinnangajaavimmi isertitsisussat isumallugu taava. Tippu assersuinermi uninngaannartooqattaarpoq. Naluara qitini ippigineraa imaluunniit. Ai, iluaniittigu. Iluaniittigu, suu. Pissarsigaluarpoq aamma periarfissaq. Qitini malunnartumik Tippu ippigerpasikkamiuk taamaammat assersuinermi. Uninngaannaqattaarpoq. Ja, immaqa forsvarimi anisilaartarsinnaagaluarpaa. Nuunu Maria Lukassen. Ilummut overgangersimasoq. Ja, ilummut appakaannerani oqaloqatiginngitsoorami. Ja, araitigamikku. Norsarmi, ja. Nipaarsaaqqeqqissaarluni. Ja. Timmeralaarluni. Pulaagami taqqamunga. Takuneqanngitsoorluni. Aamma. Tassa Team Nuuk aamma eqqartorsimarpasillugu una Tippu immikkut. Sassasip pigineruaat. Tassani Norsap aatsaannguaq immikkoortoq siullermik naajartorneranittut krydserlugu, ja, eqqatigoortillugu. Kisianni aamma aana. Ja. Ai. Periarfissaq annertuumik pissarsigaluarpoq. Kisianni aamma eqqaareerunarparput ukua kisimiiqatigigaangamigit. Ja. Målimik. Aani Sofiannguaq ullumikkut nuannisavippoq. Ja. Mål arfineq-pingajussaanik isertitsivoq aajuna. Team Nuuk 29-aartillugu. Tassa ullugissaaraangami Aani Sofiannguaq isaatitsisarami. Tassa Arnannguup Tippu ikiorlugu immaqa krydserlutik taavalu aamma uani, titarneq killinganiit streg, Tippu paarsisua screenerlugu ingerlatinnaveerlugu assersorsinnaagaluarpaa. Ai. Aatsaat. Ai. Isertitsereerluikkaluarpaa målmandilli Team Nuummi. Pikki Kreutzmannip asserlualaavippaa. Aamma målmand sakkortuffigisaatigaaramiuk taanna. Aap. Taliisinalaasigut. Ja. Ulluni kingullerni aamma takoqattaarpagut. Ai, Aani Sofiannguaq moorsimasuuguni sinaani aamma kiserngerukkaluarpoq. Ilummut iserniaannarsimasuugut. Ja, pissiinnaarluni ilumut. Isertereersinnaagaluarpaa. Straffertitseriaannaavoq. Ja, Belinda Johansen. Isertinngikkuniuk. Ai, torrakkaluaq Aviana tunniussaa. Alla. Appakaatingajaavikkaluarpoq. Ja, ilummut. Ai, aamma. Periarfissangaatsiaq, pissarsiaraluarpaat. Periarfissangaatsiaq, Kangaatsiaq. Aamma qanoq titarnerat killinganiittut, ajattarneqanngikkaangamik, attorneqanngikkaangamik, ja, isertitseriaraangamik uniukkajuttartut. Tassa. Immaqa sungiusimaamikkit isertitseriarnerminni, ja, ajattartinneq assersorneqalaarneq. Takornartaani ajorpoq. Ja. Uani aamma soorlu Norsaq HC-kkut målimiittartut arsartut ilaat målimiittunngortissimagaat. Rikke Rafaelsen. Ja, utinngitsoornini atorluarlugu. Ja, aappassaa taamatut utinngitsoorluni iluatsitsivoq. Siukkaaginnarsinnaavoq, ja, immaqa. Isertitami pingajussaa isertillugu. Norsaq HC aqqaneq-marlunngortippaa. Ai. Isikkamini attuarmiuk. Ai, Kiki. Ii, tunniunnertulaarami Arnannguaq. Qutsinartooramiuk Arnannguaq, ii. Immaqa stussilaarsinnaagaluarpaa, ja, Hakim. Mariannguaq Mølgaardimut. Nammisillugu tunniullugu. Aviana. Aa, sorpaqi Kiki Godtfredsen. Pikkoriffigisamik soorujussuugami aamma Kikip taanna. Temposkiftillaqqittorujussuuvoq tassa imaappoq uninngariarluni aallariataallaqqittorujussuusarpoq. Sukkatseriasaarneq. Sukkatseriasaarneq. Atorluartaramiuk. Immaqaana Ferrari. Ja. Straffertussaassapput. Nummer 8. Norsaq HC-mi. Rikke Rafaelsen. Yes, arsaq inissikkuavillugu målmand isigilluaqqaariarlugu illuanut aallartaa taamaallaat illuanut inissikkamiuk. Aamma. Norsaq HC, Leona Madsen isertitani siulleq isertillugu. Norsaq HC 14-eraartippaa. Immikkoortup aappaani 4-3-mik siuaqqapput, minutsit arfineq-marluk ingerlareersut. Norsaq HC. Naligiissilerlugillu immikkoortup aappaani. Nuna Maria Lukassen. Isertitami pingajussaa isertippaa. Aamma Team Nuuk malugilaaqqaassaamiuk imaattoq. Nukaaka anisimanera. Nukaaka immikkoortumi siullermi isaatitsillualaavikkami. Suu, ukua aamma arsariaaseq sukkanerusoq ingerlatsisui tassa Nukaakalu Pilunnguarlu anisimagami massakkut. Ja. Taamaammat. Aamma oqarsinnaavugut Norsaq HC-mut unitsikkuminarsinernikuupput assersuinermi. Ja. Taakku sukkatsisaasartui isersimanngimmata. Aa, taavalu arsaq annaallattaaleramikku Team Nuuk. Ja. Aa. Tassa tikinneqanngitsoorami. Milla Rosing. Larsen. Larsen. Isertitami aappassaa isertillugu. 32-ertippaa Team Nuuk. Norsaq HC 14-eqasut. Aallaqqaat. Ai! Nuna Maria Lukassen. Stolti. Ukkulaariarlugu. 33-14. Minutsit qulingajaat immikkoortup aappaani ingerlareersut. Tassa. Aani Soffiannguaq Frederiksen isertitaasa. Qulingiluassaat. 34-14. Ulluni nikingassutaasut 20-nngorput. Angummatilaarleraluaramik. Ila. Minutsini kingullerni aamma sukkasuumik. Ja, kukkullattaalerami. Ja, sukkasuumik siumut saassussuteqattaaramikkit. Tataaqqipput. Aap, tassa taamatut. Ja. Alla, pikki. Inissilluaqattaarput taakani. Ja. Målimi. Målmandi aamma nalerpiaani. Tippu G. Rafaelsen iserteriaramiuk. Uani assersuisut amigarneranni atorluanngitsooramikkit. Ja. Aamma Ane Sofiannguaq pulaniarsimasinnaagaluarpoq taavalu iluatsitsilluni. Aviana. Tartorlugu. Aviana Kaajammat isertitsivoq. Aa, Tippu namminiiginnarsimasinnaagaluarpoq qanoq pulalluni. Ja, uani. Norsarmiut isiginnaaginnaleqqaarput aatsaaginnaq Aviana siumut ingerlanerani pingasut uninngaannarput taakani. Uternatik. Periarfissaq tunniuttooqattaramik Norsap sinnummut kontranissamut. Sinaanut, aap, tikinneqarnitsoq. Kusanaq. Nuunu Maria Lukassen isertitamik tallimassaa isertillugu. Team Nuuk 36-aartip. Gearit ilaqqilaaramikku Team Nuuk. Tredje gearimi, fjerde gearimut. Ja. Taava femte gearimi R-imut, naa. Aatsaannguaq taanna qeqqatigut, Tippu. Tunillugu måleriartissinnaasut uani. Akulikinnerusunik. Ikiorlugu Norsamut iluarnerpaajussagaluarpoq. Mona Lisa Rafaelsen. Sukkanngikkaluarluni, ja. Eqqissiivilluni. Anginerulini, ja. Oqimaannerulini atorluarlugu. Sannavat Team Nuuk. Aallaqqaataanik uterummata arsaq tunioraateqqilerpaat. Norsaq HC. 3 meter. Mut. Ai, kusanaq. Immaqa uani GM-imi måli kusanarneri ilaat. Ja, top fem. Teqeqqappiaatigut. Ja. Uani aamma talitik qullaqqarujussuannginnamik. Ja, kisianni aamma inissilluaqigami. Ja. Tippu nakanoq. Ui. Ilummut pulaniarpallaarami Team Nuuk. Ja. Avataani periarfissaqaraluarpoq pissinnissamut soorlu uani. Ilunnguaq måleriannarsimasinnaagaluarpoq. Aap, Ane tassa aajuna Sofiannguaq. Takusippaa Ane Sofiannguup. Aap, orninneqanngilaq. Pisariaqanngitsoq, ja. Ilummut pulaqqaarnissaq. Pissinnikkaanertik, ja. Anginerunngikkaluarlutik måleriallaqqinnertillu suli atorluarnerusinnaagamikku. Team Nuuk. Aamma. Ja. Aallagullu Seppo G. Rafaelsen. Ammannguaq Egedemit tunilluarneqarilluni. Målit nikingassutaasut 20-innanngorteqqippaat. Ja, 20-innaat. 37-17. Minutsit 15-ingaarluinnaat immikkoortup aappaani ingerlareersut. Soorluuna uani unamminermi unammilluarnerpaatut toqqagaanissamut imaanartut ilagilluinnaraat. Ja. Ane Sofiannguaq arsarluinnarpoq. Makkutoorlugu favoritsiungaatsiassaaq. Ja. Ane Sofiannguaq. Aammalu Norsaq HC-minngaanneertoqassappat uani isertitsisoq Tippu Geisler Rafaelsen. Qassissaanut isertitsisoq. Qulit. Quleqarpoq Ane Sofiannguaq. Aqqanillit maannamut. Nuunu Maria avataaninngaanniit aamma isertitseriarsinnaasimavoq. Isertitami arfernat isertillugu Team Nuuk 39-aartippaa. Nuunu Maria assut Nuummut nuunnermi kingorna siuariapilooqaaq, siornatigut tassa Nagdlunguami ilaasarpoq. Inuusuttuaraalluni inersimasunut ilaasarpoq. Kisianni maluginiarpara maani Nuummi, taakku timersortartut gymnasiani atualernikuugami. Assut pikkorissinerunikuusoq. Team timeout. Jørgen Arne Olsenip Team Nuup sungiusaasuata qinnutigivaa. Uani tassa takusinnaavarput. Immaqa ukua taamaalinerani malunnarpoq, Ernip Jørgen Isak Olsenip uku angisoortatik isertinniarlugit. Ja. Nivi Olsen aamma Sandra Rudberg. Sandra Rudberg. Team timeout piumasarigaa. Minutsit kingulliit aamma tassa isumaqatigiissimapasipput. Minutsit 45 pausissasut taavalu minutsit. Ja. Qulit 15 kingulliit. Aap, pingaarami isertilaarnissaat, ja, qasutinngikkaluarlugit. Ja, taamatut unamminerup tullissaani aamma piareersaatitut atorsinnaagami. Isertinngivissorneraninngaanniit pitsaanerullutik. Yes, tassa uku massakkut isersimasut Aasianni ynglingini pissartanngoqqammerput. Ajugaaffigineqanngivillutik ajugaarulooqattaarlutik. Uani Pilunnguup sukkaninnaq atorluanngitsooramiuk isertitseriarsimasinnaagaluarpoq. Minutsit 12. Minulaarlugit amigaataavoq. Sinilaarlugit. Uani unamminermi. Ajugaallualaavittussaapput. Nuuk maannamut måli 21 siuaqqalu. Tippu maluginianngitsoorsimagunarpaa. Ja. Qeqqaniit angisoorujussuusut. Paarlanneqarput. Aviana. Pisseqqaalaartariaqalernikuuvoq. Qulaatissaguni. Ila Tippu. Eiffeltårnilu. Ja. Akajarsuugami Nivi Olsenilu Sandra Rudbergilu. Maliallaannaq qulaanneqarsinnaannginnamik. Norsaq HC arsamik ingerlatsipput. Mannguup sinaanut. Ai, iluatsitsinerluulaaqattaarpoq periarfissanittaraluarpoq. Sandra. Ai, immaqa unnappiarsimannginnami ilaa. Suli. Kissannginnami. Aajuna. Måli qulaappai Sandra. Taamatut aamma anisimaqqanikuulluni minutsit siulliit imminut nassaariniaqalaarfiusarami. Baanip iluani. Nunnguaq Egede. Tippu G. Rafaelsen, ai, titarnerup killianut. Iluatsingajaanngikkaluarpaa. Ja. Ukua aamma Team Nuuk arsartui sukkanermik arsaq tunniukkiaraluaraanni ajunngippasereersoq kisianni taakku taliit sukkasoorujussuusarami aamma. Taamaattumik stregimut tunniuteriakkit arlallit aamma tigusarput. Ja. Tippu Rafaelsen isertitami qanilissaa isertillugu. Usereernikuugaluartoq. Qimuttuitsoq. Ja. Pilunnguaq Ville. Kiari. Allasikkami femte kiareersorluni. Saneqqut takuunanngilaalluunniit. Miit, miit. Ja. Aamma pissinnermini. Målmandi isigigamiuk qanoq inisseqqanersoq arriitsuaraannguamik qulaatilaannguarlugu isertiinnarpaa. Aamma Tippu. Aamma. Aamma. Torrallavillugu. Nummer 8. Narsaq HC-mi Rikke Rafaelsen isertitseqqippoq. Isertitami tallimassaat. Pilunnguaq. Salloquttarluataavillugu. Joo. Sukkasoorujussuugami. Tassa maluginiaraanni Nukaaka, ingerlaannaq Tippup talia parnaartarpaa. Ja, nukittuugamilu aamma nukittulluni. Tigummisinnaallugu. Tigummillaqqittorujussuuvoq. Ai, Tippu pissilluanngitsoorami. Ja. Team Nuuk 42-aaqqapput. Siuaqqallutik. Norsaq HC 20-aaqqasut. Tassa målit minutsit 52-ingajaat ingerlaneranni 62 isertinneqarput. Ai, Pilunnguaq. Nivi Olsen. Pilunnguaq appakaallualaavilluni. Ikioqatigiillaqqippoq assut taakku. Suu, Niviaaluit. Periarfissanik tunisaqattaartarami. Arsaq aammalu namminneq arsaq arsaq sukkatsiutigalugu aamma namminneq sukkasuumik ingerlasarami. Norsaq HC arsamik ingerlatsipput, innaalluguli, ingerlaannaq siumut. Team Nuuk, Aviana kaajammat. Aviana isertitaasa 8, 9, 10, 11 aqqanilissaat. Kiisa inissaarutilerpoq allattuivipput. Ja. Qujanaqaaq naalerami. 7-44. Avianakkut Ane Sofiannguarlu isaatitsillualaavissorput. Tassa uku unammereerpata. Unammissapput angutini. SAK Sisimiuneersut Team Sermersooq unammissallugit. Taakku. P. Lyberth isertitsivoq. Team Nuuk 45-raartillugit. Norsaq HC suli 20-raarpasut. Aappaa tulleriinnarnik måleqattaareeraangata aappaa taamaaliortarami aamma, taamaaliortarami. Nikinganerat sallaatsumik nikilliartuaarusarpoq. Tassa unammineq una isertitamik nikingarujussuaraluarluta taamaattoq unammineq una uummaarittorujussuuvoq. Tamarmik aalassarillutik. Periarfissaq ajunngitsorujussuarnik kusanartunik takkuttoqallattaarpoq. Uku kontrat sukkasuut siumut Team Nuuk saassussinerit Norsaq HC annikinnerusimatittuuniit naligiinnerusimasinnaagaluarpoq. Aap. Taamatut soorlu aatsaannguaq isertitseriarnerat oqarsinnaavugut 100 procentimiunngitsoq isertitseriarnerit. Kinguneqartipallattaramik. Ilumut. Tassa periarfissaviit atorluartuunikku Norsaq HC. Tippu isertitseriarpakkaluarpoq. Asserneqarporli. Talluinnarsilaarniarsiuk aamma siumut tunioraatik. Ja. Tikitsikkaluarlutik. Ilertik. Tikitseqqanngitsut ingerlaannaq tunipallattaramikku. Pikkoreqaat. Aamma imminut nalunngilluarnermi. Kina sumut arpattarpa, kina qanoq tunisassaava. Ukiut arlaqanngitsut qaangiuppata pissanganarput qanoq uani ukiorpassuarni GSS-ip pissartaasarnikuunera akulerussinnaagunik Nuuk inersimasortaanut. Maanna tassa naligiinnerulersinnaapput. Tassami GSS massakkut arsartuut aamma makkua pingaaruteqarnerat Najaajakkut, Andreakkut, Lykkikkut ila inuusussiartunnginnamik. Nutaanik sakkortoqatigipajaarsinnaasumik takkuttoqanngippat ukua massakkut isiginnaakkagut Team Nuuk. GSS pissartaasarnerinik unitsitsisinnaapput. Unammillertuusinnaapput. Unitsitsisinnaallutik ilumut. Unammillertuulluarsinnaapput taama ineriartornera ineriartorluartigisut. Nukaaga. Kisianni aamma sinerissami soorlu SAK-miut niviaaluttai aamma massakkut U15-iukkut U16. Aamma ukiorparujussuit aamma taakkua arsaqatigiillutik nukittoorujussuupput. Aamma Sisimiuniiginnarsinnaagunik tassa ila ilinniariarluta aallartaramik. Taakku imminut arsaqatigiinnarsinnaagunik aamma Sisimiormiut taamaasillutik immaqa pissartanngortaleqqissinnaapput. Ukiut arlalialunnguit qaangiuppata. Taava aamma taakkua eqqaariarutsigit aamma gruppeqataat imaluunniit ukioqataat aamma Nuummiut NUK arsartuut aamma pikkorissorujussuupput. Finalertarput SAK-lu. Tassa imaassinnaavoq ukiut arlaqanngitsut qaangiuppata GSS GSS pissartaasarnera taarseriartuaarneqarsinnaavoq NUK-mut aammalu SAK-mut. Joo. Tassa aamma pissanganarpoq. Ja, neriussuuvoq SAK ingammik eqqarsaatigalugu amerlisinnaasuuppata assammik arsartartut Sisimiuni arnat taamaalillutik imminnut unammisinnaallutik taamaalilluni aamma sungiusaarusussuseq, sukataarusussuseq, sivisunerusumik aallussinnaallugu qaffakiartorneq aamma ingerlaannarsinnaavoq. Tassa 2000-ip ingerlanerani arnani SAK pissartaaseqattaarnikuupput. GSS-ilu NUK paarlakaajaarlutik. Taamaaseqqeriaannaapput. Suu, aamma taanna assammik arsarnermi immaqa oqarsinnaavugut ineriartorneranut peqqinnarnerugamik ila. Tassa taamaappoq. Massakkut soorlu pissartanngorniutivinneq aallartileriiginnarpoq nalunngipajaareertarparput pissartanngussanersoq. Imatut pissanganassuseerimnikuugami taanna uggornarpoq. Finalit siornatigut takusartakkagut angusaqattaallutik. Kuultinnanniuttut nuannernerpaasaraluarami. Isiginnaartunut aamma pissanganarnerulluni soqutiginarnerulersinnaagami aamma. Kisianni taamaakkaluartoq aamma oqarsinnaavugut GSS-ermiut ukiut tamaasa pissartaasaraluarlutik pikkoreqaat, Qanoruna, piumassisartut, ja, tappikani, ja, qullasitsiinnaavissinnaagamikku. Suu, taamaakkami qujanartumik. Klubbit tulliut imaluunniit allat tappikunga qummut qaqiniarsinnaaguni tassa assammik arsarneq qaffakkiartuinnassaaq. Ja. Imatut oqarnata pissanganarnerulissappat GSS appariartariaqarpoq, kisianni klubbit allat qaffariartariaqarput. Ja. Sungiusarnerup unammersuissutillu aqqani. Ilumut. Narsaq HC isertitseriaraluarput, Naaliannguaq Mølgaard. Team Nuuk, arsaq ingerlaannaq siumut. Sandra Rudbergimut. Team Nuuk 51-erput. Målini nikingassutaasut 30-nnguataarput, minutsi ataaseq amigaataasoq. Uani unamminermi immaqa aatsaat taama måleqartoq isertitat amerlatigut. Ja. 72. Minutsi kingulleq isertitsisoqaqqissanerpoq. Sippu G. Rafaelsen titarnerup killinganut. Aap. Kusanartumik. Tissimaneqanngivissaq. Tassa Rikke Rafaelsen. Sippu aamma assersuisut tiguartaramik taamaakkami tassani titarnerup killinganut inissaqalerpoq. Sekundit tallimat. Oj, ala. Averengajappaat isertitaqassatut. Taamaalillutik Team Nuuk ajugaaput, unamminermi ullumikkut siullermi. 51-ertik. Norsaq HC 22-raartut. Taamaalillutik uani pissartanngorniunnermi Team Nuuk ajugaanut siulleq. Ja. Pivoq. Unmiinnaq nalunaaqutaq pingasoqaqqanut angutit unamminissaat SAK Sisimiuneersut aamma Team Sermersuup unamminissaat aallartereerpat maanngaanniit Inussivimmi aallakaatitsinerput angeqqissaarput. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.